Namhlanje bekubanjwe inkonzo echukumisayo yesikhumbuzo kaLindani Myeni nowayesakuba ngumdlali wombhoxo. Inkonzo yakhe yesikhumbuzo ebibanjelwe eMpangeni kwibala apho lo kaMyeni wayedlalela kulo. Abazili babelane ngeenkumbulo ezimnandi nezichukumisayo. Uninzi lomchaze njengomuntu obenobubele nobeluncedo kubanye abantu. Many agree with today. Lindani was such a good friend. Beautiful soul, always lift people up and never look down on anyone. He's always been a humble person with a clear mind and an achiever in everything that he set his mind to. Ukusweleka kwakhe kushiye isithuba esikhulu kakhulu ebomini benkosikazi yakhe. Basically, unity is really what's been holding us together right now. If we were alone, I'd be shattered. But the fact that people have been coming together and blessing us, it's just, I can't even thank you guys enough. Usapho lukaMyeni lufumene ijezi yombhoxo kumbutho iZululand Rugby Union. Urhulumente waKwaZulu-Natal uza kulixhasa usapho lakwaMyeni de lufumane inyaniso. Let us use our voices to call for justice so that Lindani's death is not in vain, but instead protect other blacks in the US. Amawaka bemibeli nabo bayinxalenye yephulo likarhulumente lokunyuswa kwengxowa-mali ezakunceda kwityala likaMyeni. Ulindeleke ukuba abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela kule mpelaveki.